Oi Tam, Yo, Mak. babi nilang lek ko. Ah. Iyo ko lalo juden jud ang katuju di aman pa ako ma. Cari Allah den cari, tapi indah basuo apa nanjo mande menyuruh babini tambah sakit pusiang kapalo. Teh, Oi. tahu lambo bini ah. Hah, napatang to lah ma. Patah ngadang-ngadang pinggang sebagai gambo. Atuh nionya ba? Ah, Awak yang udah detek kah? ba ako. Pinggang rampia mau detek kah? Ma itaw lek lak tetek selabanya. Lek katuju. Tidak lah. Dah ba age do. Bilang tentara tu kah? Tindak ge do tu kawan tetek tu ma. Ambo pikir di. Cari Allah dan cari, tapi indah basuo apa nan jomande menyuruh babini tambah saki pusiang kapalo. Dake josi butet marah si ujo, dake josi jeliang berang si tocang, dake josi nunung bangi si tono, dake josi nyai marah bosiakan. Pacaran jo jando cihimburunan mudo, pacaran jo bule beda agama, pacaran jo silisa nyo aco minta pulsa, pacaran jo pegawai SK alun kaluar. Pusiang kapalo baalah kacaronyo, pusiang kapalo amak menyuruh juo. Oi Tam, Yo, Mak. babi nilang lek ko. Ah, tetek kok deh, Mak ya. Iya, Itu mana nak ketujuh dah tu? iyo ko lalo juden jud ang katuju di aman pa ako ma. Nggak ada nampak diang tu. Alah, Mak. Siapa tu? Anak Ted ini. Hah, sok obang tu lek katuju diang tu. Ayo selera mana nak ada bro, Mak. Lek kata hilang jam tu. Itu nak kamu coba dulu, Mak. Kalau indah aku ditukaran lain gue lagi yo. Tukar-tukar kecil-kecil mau beli baju ang ko anak urang temayu ang. Dake josi butet marah si ujo, dake josi jeliang habera si tohojang, dake josi nunung bangi si tono, dake josi nyai ama arabo siakan. Pacaran jo jando cihimburunan mudo, pacaran jo bule beda agamo, pacaran jo silisa nyo aco minta pulsa, pacaran jo pegawai SK Allah tagadai. Pusiang kapalo baalah kacaronyo, pusiang kapalo amak menyuruh juo, pusiang kapalo baalah kacaronyo, pusiang kapalo apa manyasak pulo. Hah, dari pawinian no ang ma. Ah. Anak katuju lalu di rumah induk aja diang baru lek. Emak kok lelo lemah emak. Amati salah minta diang lela. Tapi baru ke babini kok mak, alu dapat raso le do. Amati salah minta diang.